Rom bung 11. Israel parah Pathian zaangfahnak. Cuti asile Pathian in a minung pawl a hnongta ding maw si? Hnongta hrimhrim hlah. Keimah khal hi Israel mi, Abraham ih tesinfa, Benjamin phun sungtel ka si. Pathian in a hramthok ihsin a rak hrilmi a minung pawl cu a hnong lo a si. Ca Thianghlim sungih nganmi Israel mi pawl mitkem ah Elijah in Pathian hnenih a simmi kha nan thei a si lo maw? Elijah in, "Bawipa, na profet pawl an that ih na biakṭheng tla an bal ṭheh. Keimah pakhat lawng ka taang ih keimah hman a thah in tum a si," a ti kha. Cutikah Pathian in, "Ziangtinso a let? Keimah ih bul hrangah Baal khuazing a be hrih lomi minung 7000 ka nei lai," a ti a si. Cuvek ṭhiamṭhiam in atu khalah hin a si. A zaangfahnak ruangah Pathian in a rak hrilmi minung pawl sung ihsin a taangsun an um lai hrih a si. Hiti ih a rak hrilnak cu an hnaṭuanmi ruangah si loin a zaangfahnak ruangah a si. Ziangahtile Pathian ih a hrilmi pawl hi an ṭuanmi ruangih hrilmi an si ahcun a zaangfahnak timi hi zaangfahnak taktak a si lo ding. Cule ziangtinso a si? Israel mi pawl in an hawlmi cu an hmu lo. A hmutu cu Pathian ih hrilmi mi malte lawng an si. Midang pawl cu an thinlung a ruh. Ca Thianghlim in, "Pathian in an thinlung mit a malhter. Tuihsun tiangah an hmu thei lo ih an thei thei lo," a ti vekin a si ngaingai. Cule David in, "An puai sungah kaihmi le thang ih awkmi si hai seh, ril in bah hai sehla hremmi si hram hai seh, an hmuh thei lonak dingah an mit cu cawtter si sehla, an harsatnak thilrit hnuai ah an el cu cat loin kun hram seh," tiah a ti. Cuti asile Judah mi an rilbah tikah hin an bah siatralta ding maw si? Siatta hrimhrim hlah. Anmah an rilbah ruangah rundamnak cu Jentail mi hnenah a ra thleng. Cumi cu Jentail mi parah Judah mi in iksiknak nei hai seh ti duhnak a si. Judah mi pawl ih sualnak in leilung tlunah thluasuahnak tampi a thlenter. An thlarau lam farahnak in Jentail mi hnenah thluasuah bawngmal tampi a sawm. Cule Judah mi pawl cuzat ti ih khiahmi mipum famkim zet ih an tel ve tikah cun ziangtluk thluasuahnak tam sinsin so a si ding? Jentail mi rundamnak. Atu cu Jentail mi nan hnenah thu ka sim. Jentail mi hnen ih tirhthlahmi ka si sungah cun ka hnaṭuanmi ah mithmai ṭhatnak ka nei ding a si. Ka phunpi pawl nahsiknak neihter tahratin mi ṭhenkhat tal ka rundam thei na hman maw tinak ah a si. Ziangahtile Judah mi pawl hnon an si tikah leitlun khawvel mi cu Pathian ih ral ihsin a rualpi ah an cang a si. Nannih Judah mi pawl cohlan an si ve tikah ziang a bang ding? Mithi hrangah nunnak a si ding. A hmaisa bik a simi sang ah khat kha Pathian hnen ih hlan a si ih a thianghlim a si ahcun a zawl pumpi in amah ih ta a si ih a thianghlim a si. Thinghram pawl Pathian hnen ih pek a si ih an thianghlim a si ahcun a hnge pawl khal an thianghlim ve a si. An cinmi olif kung ih hnge ṭhenkhat cu an tan ih hramlak ih a khomi olif kung hnge thawn cuih cinmi olif kung cu peh an si. Nannih Jentail mi pawl hi cuih hramlak ih a khomi olif kung bangtuk nan si ih Judah mi pawl ih thlarau lam nunnak le thazaang nan ṭawm aw a si. Curuangah olif hnge tanmi bangtuk a simi pawl kha nan hmuhsuam lo pei. Ziangtinso nan puarthau thei ding? A hnge lawng nan si ih a hram kha nannih in nan cawm lo, a hram in a lo cawm sawn a si. Nannih cun kanmah pawl hrang umnak lawngter dingah a hnge pawl an sattan a si, tiah nan ti ding. Cumi cu a dik a si. Annih Judah mi pawl cu an zum lo ruangah tan an si. Nannih cun nan zum ruangah hi hmun hi nan luah. Cumi ruangah cun puarthau in hngal pang hlah uh. A ṭih in ṭih sawn uh. A hram thawn a peh aw ih a hnge ngaingai a simi Judah mi pawl hman a zuah lo ahcun nannih tla cu zuah dingah nan ruat aw maw si? Hi zawn ah hin Pathian cu zaangfah lainatnak a nei zet nain a thu a khauh zet thotho ti cu ka hmu a si. A bah a rilmi pawl hnen ahcun a thu a khauh zet, asinain nannih hnen ahcun zaangfahnak a nei zet. Cuih zaangfahnak sungih nan um ringring a si ahcun a lo zaangfah ringring ding. Asinain nan um lo ahcun khiahhlo nan si ve ding. Cule Judah mi pawl in zum lo ih an umnak dinhmun kha an tlansan a si ahcun a hlan ih an rak umnak ah khan retsal an si ding. Ziangahtile Pathian cu pehsal theinak thu a nei a si. Nannih Jentail mi pawl cu hramlak ih a khomi olif kung ih hnge bangtuk nan si ih nannih cu tan tahratin a daan a si lo nain cinmi olif kuang thawn pehcihmi men nan si. Judah mi pawl cu cinmi olif kung an si ruangah tan ciami hnge hman si hai sehla a kung hlun ih pehsal cu Pathian hrangah a ol deuh ngaingai ding. Zapi hnenah Pathian zaangfahnak. Ka u le ka nau tla, a dikmi thuthup a um ih cumi cu nan theih dingah ka duhmi a si. Cumi nan theih asile mifim ah nan ruat aw lo ding. Ziang a si tile Israel mi pawl an thinlung a ruh hi kumkhua in a si lo ding. Pathian hnenah Jentail mi a thleng ding zat an thlen hlan sung lawng a si ding. Cule Israel mi hmuahhmuah rundammi an sinak ding cu hiti in a si ding. Ca Thianghlim in, Zion ihsin runtu a ra ding ih Jakob tesinfa pawl ih ṭhat lonak hmuahhmuah cu a hlonhlo ṭheh ding. An sualnak ka laksak tikah cun anmah thawn hi thukamnak hi ka tuah ding, a ti bangtuk in a si ding. Thuthang ṭha an hnon ruangah Judah mi pawl cu Pathian ih ral ah an cang. Cumi cu nanmah Jentail mi hrangah a si. Sikhalsehla an pupa pawl ih ruangah nannih cu Pathian ih hrilmi rualpi an si. Ziangahtile a hrilmi le a thluasuahmi thu ahcun Pathian in a thinlung a ṭhin dah lo. Nannih Jentail mi pawl, a liamcia caan sung ahcun Pathian thu thlun lotu nan rak si. Asinain atu ahcun Judah mi in Pathian thu an ngai lo ruangah nannih in Pathian ih zaangfahnak nan ngah. Cuvek ṭhiamṭhiam in Pathian zaangfahnak nan ngahmi kha annih khal in an ngah venak dingah Judah mi pawl cu Pathian thu ngai loin an um. Ziangahtile mi hmuahhmuah hnenah zaangfahnak a neih theinak dingah Pathian in zozo khal thu ngai lonak sungah thawngtla bangin a taanter ṭheh a si. Pathian cu thangṭhat tlak a si. Pathian zaangfahnak cu a va tum so, a fimnak le a theihnak hi an va thuk lawmmam so. A thu relcatmi pawl hi zoso a hrilhfiah thei ding? A fehnak lamzin hi zoso a zong thei ding? Ca Thianghlim in, Bawipa ih thinlung cu zo in so a thei? Ruahnak a pe theitu an um maw? Amah ih rulhsal leh dingah zo in so thil a pe dah? tiah a timi bangtuk a si. Ziangahtile ziang hmuahhmuah cu amah ih sersiammi, amah ruangih ummi le amah hrangah an si ṭheh. Pathian hnenah kumkhua in sunlawinak cu um ko seh. Amen.